Тхайн маьтто шийча лаьтташ бу, короче. Йо, юххе тӀехволуш цхьана воккхатаг хези цунна, тӀаккха тхо муьлш ду хууша, оза а ма лора нах цу хенахь, оза а ма лора вай, ваххабисташах царех. Цо тӀехволуш я дуьххьара нохчи хила веза, тӀаккха бусалба хила веза аьлла. И аьлла, и дӀаваха. ТӀаккха мел а вай гергарло долуш а ву и таг, но воккха хиларе терра, тхаьш ву а дог-ойла, идеологи йолуш делахь а, всё равно гӀиллакхах доха ца лаьа тхуна. И сайн коьрта чохь ойла йи-кх ас, цо аьлла долу хӀуманна цу хенахь, делахь ма боьха таг ву, ма опасный таг ву, динал хьалха нохчалла хӀоттадеш ву кхо бохуш дац. ХӀинца кхетта со цу хӀуманах, хӀинца кхетта. Действительно, дуьххьара нохчи хила веза. Цул тӀаьхьа хила веза бусалба. И ас суна, и со муха кхетта цунах? ХӀокху аренца лела волавелча кхетта ву со оцу хӀуманах. ХӀинца и дуьххьара нохчи хила веза, тӀаккха бусалба хила веза боху. И кхетам нийса бац вай. Цу хӀуманна са а бацара, и цу хенахь суна а моьттара, и дин второй месте хӀоттадо-кх цо, хьажахьа бохуш, иштта ойла яра сан. А хӀинца я это понимаю, хьо нохчи валахь, хьан дин а хир ду хьуна, хьан къам а хир ду хьуна, хьан Ӏадат а хир ду хьуна, хьан гӀиллакхаш хир ду хьуна, яхь-юьхь шайга хир ю хьуна. Хьо бусалба хуьлий, цул тӀаьхьа хуьлий хьан шадолу къам, кхидӀа дерг. Хьан нитӀ хир яц хьуна, я къам хир дац хьуна, хьан я гӀиллакх хир дац хьуна, хьан цхьа а хӀума хир яц хьуна. И доккха оцу хӀумано дуй. Хьо меттехь суна дукха гина нах, хӀокху оьгӀаз а бевлла, шайн гӀиллакх-гӀуллакх шадерг охьа а кхоьссина. Вай и хӀума хӀунда леладо, и товш ма дац, вай нохчийн гӀиллакхаш, Ӏадаташ дохуш ма дац, и хӀумаш лелийна хӀумаш ма дац, хӀара хӀума лелош волу таг вай махкахь таг вац олуш ма дара, суна жима волуш дуьйна дага ма догӀу, уьш хӀунда леладо аша аьлча. Бусалба динехь мегаш дара иза бохуш, кхетий шу? Шен гӀиллакх ваккхуш, шен гӀиллакх ваккхуш шуна, шен къомал ваккхуш шуна, ша долу хӀума ваккхуш шуна таг. И хӀума первом месте хӀоттадой цо. Цундела нохчи хила веза, дин хьайн даг чохь хила деза. АллахӀний, хьуний юкъахь. И всё. Хьан динаца бала хила ца беза цхьанна деца. Хьо теша, хьаннах теша, хьо муха теша, и цхьанний бала бац, и хьан личный хӀума ду иза. Но хьо нохчи хила веза.